Bom dia minis, é mi outra vez. Kel vídeo li hoje N resolve na fazel també pamodi ten un kuza ki N sa ta obi, ki N dura N ta obi, ki N ka sta di akordu ku el. Onti N fla un amiga ma N ten ki ba rinova nha pasaporti pamodi ma sa kuazi ta kaduka. El fla-m ma el, Dios grasia, el ten se pasaporti purtuges, pamodi ma el pasaporti di Kabu Verdi ma el ka prisiza pa nada. Pamodi ma ka ta sirbi pa nada. Ma pasaporti Kabu Verdi uniku kuza ki ta sirbi ma é pa rinka folha pa rinpa kadera ku el. Ha? Minins, nhos sa ta obi? Minins nu para. Nu para di ta disprezia u ki é di nos. Pamodi kel ki é di nos ki é di nos. Si pasaporti Kabu Verdi ka ta sirbi, nton mo ki nu ben? Modi ki nos tudu nu ben stranjeru? Pamodi vistu é na pasaporti ki ta podu. Nunka N ka sabeba si vistu ta poda na bilheti di entidadi ô na sertidon di nasimentu. É na pasaporti ki ta podu pa nu ben. Nton nu dexa di ser malobadus ku malobadas. Pa kes ki nase na Purtugal, Ki ta sta de bazofaria tanbe. Ma pasaporti Kabu Verdi ka ta sirbi. Si pasaporti Kau Verdi ka ta sirbi, bu mai ku bu pai mo ki es fazi pa es ben Purtugal pa es ben pariu? Ha? E ku pasaporti Kabu Verdi ki es podu vistu pa es ben Purtugal pa es ben pariu? Nton nhos para. Nhu mininu nhos para pamodi nos pasaporti ki é di nos. Ha? Kel ki é di nos ki é di nos. U ki nhos ka sabe N sen splika nhos. Pasaporti Kabu Verdi é midjor pasaporti di mundu interu. Ora ki N papia, N ta papia N ta splika. Xa N splika nhos pamodi? Pamodi é uniku pasaporti di mundu ki bu ta ba faze o ki bu ta ba rinova, ki bu ta ten un anu ta spera pa sta prontu. Nton ka nhos fla ma nos pasaporti ka bali, pamodi di nos ki é pasaporti propi. Divagar na mundu.